Bengkong Jaya, Bengkong Harapan. Molo tung songon on pe hami na ro, unang pola manarita rohamuna. Ala kebetulan godang pesta. Molo tung pe hami na ro, nga torop so piga hami na ison. Jadi dison hami dongan sahutamuna ro laho mambuat siluanami manang songon tumpaknami, i ma tu pangoli ni anakta si Wili dohot parumaenta. Sai anggiat ma keluarga sitiruon nasida muse, jala hatop dipasupasu Tuhan, dililiti andorna nasida. Jala i do na taparsinta, tarlumobi laenami Sitanggang hurang sehat. Sai lam tu sehatna ma laenami, ganjang umurmuna, sai jolo adong pahompu dapotonmuna. Jadi tangiangnami ma i lae sian dongan STM-muna, asa ro hami mangulupi hamuna, jala adong do muse anggaran dasarta sian STM. Molo tung so sadia pe i lae, hita do na patupahon i laho tu hita. Sai ias ma roha nang tondimuna manjalo, i ma anggaran dasarta na tapatupa di STM-ta. Sai anggiat ma Tuhanta na tongtong mangaramoti hita, tarlumobi anakta si Wili dohot parumaenta na baru. Songon i ma ra sian hami STM Marsada.